Bang Turen. Merdeka, ya, merdeka lah pakai tu piala tu. Makanya nggak bisa bagikan ke linknya. Mana kawan Turen? Waalaikumsalam, Mas Rana. Awak tambahkan moderator lah. Boleh mampir, boleh. Nah, boleh dikunjungi juga channel Bang Turen. Siapa tahu ya. Alhamdulillah, kabar elok, Mas Rana. Baru siap pulang, langsung cuci oto, karena air payah di siko. Wing, wong, hello. Ya, tu Bang Turen disapa sama Mas Rana. Waalaikumsalam, udah, waalaikumsalam, Da Ali. Lagi apa udah? Ko. Waalaikumsalam, Mbok Dilas. Ko Nguyen Vlogs. Thank you for coming, Nguyen Vlogs, ya. Ah, Da Ali tu talalu mamuji awak tu ah. Yo, terima kasih, Nguyen Vlogs. Oh, baru pulang karajo ko ah. Ka mancuci oto. Nah, siap. Baru selesai cuci oto. Waalaikumsalam, Uda Sawit Nyampuang. Yo. Baa kabanyo? Baa ko kini ah? Arago sawit. Bara per kilo kini? Uda Sawit Nyampuang ko di ma ko tingga atau karajo? Ko lagi di rumah ko. Baru sajo pulang. Baru selesai nyuci oto. Ha. Ko udah di insiden, nah. Insiden kena jando, ha. Wah, mantap ko. Di ma ko, ah? Di Uda Sawit di ma ko? Di ma kini? Ya, Bang Bertanis, thank you for coming. Iyolah, ko baco, ah. Di ma ko, harga sawit 2.300? Boleh lah, Murtali Family. Iyo lah, bah, kak baco, ah. Berarti kalau sawit 2.300 itu di petani atau udah di mana? Di peron? Atau masih di peron atau di Kalau properti di Bangko gimana? Properti bagus nggak pemasaran gini? Itu masuk Kampung Tran. Masuk kampung Tran. Yes. Ko bara per kilo? Ko di petani atau udah masuk ke peron? Udah sawit? Harga sagiko 2300 nak. Weh, mantap ko ah. Ko dakek lintas iyo. Mantap tu kalau harga sawit sagiko nak. Masuk-masuk Trans. Properti awak bisa laku ini, laku keras ini. Mantap tu. Kalau 2300 di itu, ekonomi juga bagus berarti tu. Iyo. Lah rancak ko ah. Rancak ko sanak. Ini lah juga lah mulai stabil perekonomian di siko nak. Yo, mantap tu mah. Jadi tampek agak kering nak. Basah wah. Ya, ndak baa Bang Turen. Lanjut. Banyak dun, banyak kawan-kawan lagi tayang perdana. Terima kasih lah di yo, Bang Turen. Yo. Lanjut. Ka laris. Ka sehat selalu ya, Bang Turen. Mantap mah. Ya, doa bidoa Bang Turen. Sadoyo sukses. Dan tarimo kasih lah ya, udah yang hadir menyempatkan waktunya. Ah, kok malam? Nah, lagi basiah-basiah, Liansu. Ado pulang karajo. Ya. Ya itu, lah pergi Bang Duren. Awak tinggal bersih dulu, nak. Oh, biaso kalau banyak teman-teman lagi live, adilah. Awak lagi bersih-bersih ko. Wancu sajo bali Ansu, apa? Awak lagi barasiah-barasiah oto kah? Baru sia pulang karajo. Wancu sajo ndak, ba? Ya, kopi. Lemak. Tu masalahnya, nyapo belian tu ngopi. Ya, makasih, ya udah. Maaf, awak lagi bersih-bersih oto. Yo, selesai dulu nak. Lah penuh. Penuh belum? Airnya penuh belum? Belakang. Besok buat ikan. Mang. Tapi bidadari. Bidadari mah. Aduh dah. bisa indak. Sanak sudaro. Yakin. Tetap jangan tinggalkan yang lamo demi ada yang baru. Karena ada yang baru, terus yang lamo kau tinggalkan, indak elok, indak rancak. Ambil setiap motivasi dari mentor-mentor, youtuber, ambil yang elok, buang yang indak rancak. Mau belajar di mana pun, semua sama saja. Berpikirlah dewasa. Buang yang buruk, ambil yang baik. Terima kasih yang udah hadir. Awak mau sholat isya ya. Sambung besok. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dunsanak kasadonyo.